Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Yennayer amerbuḥ d win ara d-iglun s waṭas n lfuruḥ d tumert i myal yiwen, i myal yiwet, tazmert n tzemmurt. Ɛeddaɣ-d ass-agi ad wen-d-awiɣ awal d ameẓyan maḍi maḍi daɣen, d acu s waṭas n unamek neɣ s waṭas n lmeɛna. Sebɛa n yisufar n Yennayer. Ttemsteqsayen akk-it medden d acu-ten sebɛa n yisufar n Yennayer. Sebɛa n yisufar n Yennayer, tesɛam tayri, tesɛam tadukli, tesɛam tagmat, tesɛam taɣuri, tamusni, tesɛam ad neddut akk tɣerma, tesɛam daɣen tira. Ay aqcic err-as, ay izimer aks-as, win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. D wigi sebɛa n yisufar i ilaq ad ilin deg uxxam n myal aqbayli, n myal amaziɣ, alabeɛda tadukli. Ma yella neddukel s Leqbayel d Imaziɣen, idurar ad rmimzen. Yennayer yesdukkel irkul Imaziɣen, mačči ɣas Leqbayel, seg umdan siwa alma d tigzirin tiknariyin, anda yella Umaziɣ ad ak-yini aseggas ameggaz. Icerk-aneɣ useggas ameggaz, icerk-aneɣ umezruy, tcerk-aneɣ tmeslayt, ihi icerk-aɣ kullec. Ma yecceḍ gma ass-agi, ad as-semḥeɣ, ad as-surfeɣ, i wakken ad nuɣalet d atmaten. Axaṭer ma yella nemyebḍa, zemren-aɣ irkelli. Ma yella neddukel, am akken i wen-d-nniɣ, idurar ad rmimzen, yerna ad naẓ mliḥ ɣer zdat. Tadukli, tadukli, tadukli. Wwḍeɣ-d ar taggara, ssarameɣ teɛjeb-awen tedwilt n wass-agi. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ azul d aḥmayan, une dédicace spéciale i Nasima Ɛalili, yelli-s n Mayu. Ad am-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am a Nasima, d lebda tessebɣaseḍ-iyi. Les commentaires-nni inem ttarran srid ɣer wul. Bɣiɣ ad d-ssegziɣ kan ayen d-nnan ussan-agi, tenna-k txedmeḍ ayen ur texdim deg useggas, Tamaziɣt Musawi texdem ayen ur texdim ara BRTV deg wacḥal n useggas. Nettat mačči d tiyita i d-tewwet deg BRTV. BRTV d axxam n myal aqbayli, n myal amaziɣ. Iḍelli kan i nexdem tadwilt akk yid-sen. Nasima daɣen d yiwet yettnezzihen neɣ yettwalin la BRTV. Tenna-d kan akka, i wakken ad yi-d-tefk afud ad kemmleɣ ɣer zdat. Ad am-d-iniɣ a Nasima, azul d aḥmayan seg taddart Iwaquren ar Mayu, ɣer Ṣṣaḥriǧ, ar Yimceddalen, anda ma llan. D yelli-s n Iwaquren, d yelli-s n Yimceddalen ula d nekkini, d yelli-s n Leqbayel, d yelli-s n Imaziɣen. Nessaram ass-agi tagmat ad taɣ aẓar deg myal amkan. D Yennayer amerbuḥ ara d-iglun s waṭas n lfuruḥ. Aseggas ambarec, aseggas amerbuḥ, 2973. Ma yella teɛjeb-awen tedwilt, ur yettɣullut ara tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, teɛjeb-awen mliḥ mliḥ, zuzret-tt neɣ partajit-tt, i wakken ad d-tbeɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, syagi, si Tmazɣa, si temnaḍt n Leqbayel, seg Tubiret Imceddalen, taddart Iwaquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.